proses pembungkusan dan pengiriman madu anatuk ke kota Depok, Jawa Barat. Obat batuk herbal untuk anak usia di atas 1 tahun. Jadi ini madu anatuk, madu batuk anak diracik dengan teliti oleh ahli herbal yang sudah berpengalaman lebih dari 10 tahun menformulasikan pemesanan satupun tetap kita layani. Kita memulai bisnis dari hal yang paling sederhana yang dapat kita lakukan. Jadi siap dikirim. Jadi pengiriman 1 botol per 1 botol. Aman. Setelah itu kita kirim ke ekspedisi atau pengiriman. Lewatnya mana? Ya, terserah kita. Kalau di sini kami menggunakan JNE. Selesai, siap dikirim ke alamat. Masih